Premier jour. La Reine du ciel dans le royaume de la volonté divine. Le premier pas de la volonté divine dans la conception immaculée de la Maman du ciel. L'âme à sa Reine immaculée. Ô très douce Maman, me voici prosterné devant toi. Aujourd'hui, c'est le premier jour du mois de mai qui t'est consacré. Le mois où tous tes enfants veulent t'offrir leurs petits sacrifices pour te prouver leur amour et pour engager ton amour à les aimer. Je te vois descendant de la céleste patrie, suivi de cohortes d'anges, pour recevoir de tes enfants ces belles roses, ces humbles violettes ou ces lys très purs, et puis les échanger contre tes sourires pleins d'amour, tes grâces et tes bénédictions. En serrant sur ton sein maternel les présents de tes enfants, tu les portes jusqu'au ciel pour les conserver comme gages et couronnes à la fin de leur vie. Maman du ciel, au milieu de tout ce monde, moi qui suis la plus petite et la plus pauvre de tes enfants, je veux venir jusqu'en ton sein maternel pour t'apporter non pas des fleurs et des roses, mais un soleil chaque jour. Mais il faut pour cela que la maman aide sa fille en lui donnant de célestes leçons. Elle doit lui apprendre comment former ces soleils divins pour lui offrir l'hommage le plus beau et l'amour le plus pur. Chère maman, tu as compris ce que veut ta fille. Je veux que tu m'apprennes à vivre la volonté divine. Et moi, en transformant chaque jour, selon tes enseignements, mes actes et mon être tout entier en divine volonté, je pourrai enfermer dans ton cœur de mère tous mes actes changés en soleil. Leçon de la Reine du ciel. Fille bénie, ta prière a touché mon cœur de mère, et m'arrachant au ciel, me voici déjà auprès de ma fille pour lui donner mes célestes leçons. Regarde-moi, ma fille, des anges par milliers m'entourent, et pleins de respect, attendent tous de m'entendre parler de ce fiat divin, dont je possède la source plus que toute personne au monde, et dont je connais les secrets admirables, les joies inépuisables, l'indescriptible bonheur et la valeur inestimable. Et m'entendre appeler par ma fille parce qu'elle veut recevoir mes leçons sur la volonté divine, voilà qui m'est le plus grand bonheur, voilà qui me cause la joie la plus pure. Et si tu écoutes bien mes leçons, je serai comblé d'être ta maman. Oh, comme je rêve d'avoir une telle fille, qui veuille vivre tout entière dans la volonté de Dieu. Dis-moi, ma fille, me donneras-tu cette joie? Tu vas donc m'offrir ton cœur, ta volonté, toute ta personne entre mes mains maternelles, afin de préparer, de disposer, de fortifier ton être, de faire en toi le vide de tout, afin que je puisse te remplir tout entière de la lumière de la volonté divine, pour former en toi sa vie divine? Pour cela, pose ta tête sur le cœur de ta maman du ciel, et écoute-moi bien, afin que mes sublimes leçons te poussent à ne jamais faire ta volonté propre, mais à toujours accomplir celle de Dieu. Ma fille, écoute-moi. C'est mon cœur de mère qui t'aime tant et qui veut s'ouvrir à toi. Sache que je te garde ici, gravé dans mon cœur, et que je t'aime comme ma vraie fille. Mais j'éprouve de la douleur en voyant que tu ne ressembles pas vraiment à ta mère. Et sais-tu ce qui fait la différence entre nous? Ah, c'est ta volonté. C'est ta volonté qui gâche en toi la fraîcheur de la grâce. Ta volonté encore qui flétrit la beauté qui captive ton Créateur. Ta volonté qui anéantit cette force qui te permettrait de tout dépasser et de tout supporter. C'est elle encore qui éteint l'amour qui brûle tout.
En somme, ta volonté propre n'a rien à voir avec cette volonté qui fait vivre ta maman du ciel. Tu dois savoir que je n'ai eu de volonté humaine que pour l'offrir en sacrifice à mon Créateur. Ma vie tout entière a été vouée à la volonté divine. Dès le premier instant de ma conception, je fus formé, réchauffé et placé dans sa lumière, qui purifia par sa puissance mon germe humain, de telle sorte que je fus conçu sans le péché originel. Si ma conception fut exempte de taches et si glorieuse qu'elle devint l'honneur de la Sainte Famille, c'est seulement parce que le Fiat Tout-Puissant s'est répandu sur mon germe et que je fus conçue toute pure et toute sainte. Ainsi, si le vouloir divin ne s'était pas répandu sur mon germe plus que n'aurait su le faire une tendre mère pour empêcher les effets néfastes du péché originel, j'aurais partagé le triste sort de toutes les autres créatures, celui d'être conçu avec le péché originel. Ainsi donc, la cause première de mon état n'est entièrement due qu'à la volonté divine. C'est à elle, et à elle seule, que reviennent mon honneur, ma gloire et mon action de grâce d'avoir été conçu sans la tâche originelle. Maintenant, fille de mon cœur, écoute bien ta maman. Mets de côté ta volonté humaine. Contente-toi de mourir plutôt que de lui concéder le moindre souffle de vie. Ta maman du ciel aurait préféré 1000 fois mourir plutôt que de s'accorder un seul acte de sa volonté propre. Ne veux-tu pas m'imiter? Ah, si tu sacrifies ta volonté en l'honneur de ton Créateur, le vouloir divin fera le premier pas dans ton âme, et tu te sentiras enveloppé d'une aura céleste, purifié et réchauffé, de sorte que tu sentiras s'anéantir en toi les germes de tes passions, tandis que tu seras disposé à faire tes premiers pas dans le royaume de la volonté divine. Fais donc bien attention. Si tu m'écoutes fidèlement, je te guiderai. Je te conduirai par la main sur les voies infinies du fiat divin. Je te mettrai à l'abri sous mon manteau d'azur, et tu seras mon honneur, ma gloire, ma victoire et la tienne aussi. Sacrifice. Aujourd'hui, pour m'honorer, dès le matin et dans toutes tes actions, tu abandonneras ta volonté entre mes mains en me disant « Maman, offre toi-même le sacrifice de ma volonté à mon Créateur. » Oraison jaculatoire. Maman, renferme la volonté divine dans mon âme, afin qu'elle y occupe la première place, y établisse son trône et y fasse sa demeure.